Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek Pak pantun tu? Dek Ibuk lah dapek tu? Apa-apa lah beko tu malakik tibo di rumah. Ko lah dapek kaji awak ko mah. Beko pas awak kalua beko dari musajik, batanyo urang ka awak, "Sia penceramah tadi tu ni?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu beko pas manokok pintu awak, "Assalamualaikum," kecek uda, kecek awak ka uda awak. "Waalaikumsalam, dari ma Ibu?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu batanyo uda awak baliak, "Ah, samba kito kini, Bu, malatuih Gunuang Marapi." Tu beko lah tibo di pasa, "Ah, bali ni, malatuih Gunuang Marapi." Andak takah tu mapae doh, mapae dalam ati deh. Apo tu dia tadi? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek Apak pantun tu? Papa lah beko tu malakik tibo di rumah. Lah. Ah, ko. Antaro iduik jo mati tu sambuahnyo. Setelah hidup ko namo lai? Mati. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri. Kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, Ibu jo Apak. Yang alhamdulillah, roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, kan lai juo badatak jantuang awak lai. Ah, tu tando iduik awak namonyo ko mah. Ado di siko ko nan indak badatak jantuang ai? Ah, dulu di sinan ha tu basobok di apo ah? Dek tantu dek awak sinan ha tu. Dak badatak jantuang ambo dah lah do tuanku kecek. Pi nyo masih iduik. Nan kecek dak do datak jantuang awak do lai. Ah, ko patuik dipertanyakan. Nan awak kali badataknyo jantuang, darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Yang alhamdulillah, Ibu jo Apak yang hadir pado kini malam, selalu kita bersyukur kapado Allah dengan melafazkan alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil, alhamdulillahirabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Jadi, kalau guru-guru kito maibaraikkan makna syukur ko Ibu jo Apak, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ako lah sehat panyakiknyo, Pak, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Lah sanang panyakiknyo, urang nan manolong maubeknyo ndak nyo caliak-caliak doh lai. Ko ndak dapek di kito makna syukur takah iko doh, Ibu Bapak. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyaknyo tu, Bu? Oh, Bu, bara banyak e tu? Pak, bara banyak e yang ambo baco sabanta ko, Pak? Oh, banyak, Tuanku, bara banyak e. Pokok e banyak lah. Ha, ya. Ko di dalam kitab Sirah Nabawiyah, siapa orang yang mau mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, tapaliaro sampai ka Nabi Adam, mangko inyo akan mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah ibu jo apak dapek anak nan lai patuah ka Tuhan? Amalkan ko, Dik. Oh, awak ndak dapek doh, Tuanku. Baa caro e? Bo tunjuakan caro e. A caro e, masuak ka pondok pesantren. Oh, baa lo caro kami ka masuak ka pondok pesantren, Tuanku, umua lah lanjut. Ado lo kini ko pondok pesantren yang manarimo urang nan lah mati pajak. Awak ko kalau mati pajak, kan? Dak ado nan boneh ko doh lai, ah. Tapi kalau ambo caliak kito yang hadir pado kini malam ko, apo dak ka lamo awak iduik di ateh dunia ko doh lai? Caliaklah, ko lah rawan je bantuaknyo ko. Lah rawan, lah banyak tando-tando e nampak di ambo. Iyo, Bu, dak? Ibu jo apak, iyo rencana awak kini ko ka mati. Iyo. Iyo rencana awak ka mati. Patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak batu urang ka mati. Lah ado nampak di tuanku tando e pado kini malam, alah. Cubo sabuikan, dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabuak-kabuak. Nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjuak-unjuak. Lah mangongo pintu kubua. Lah ado nan maunjuak. Aku lah ampia-ampia tu mah. Dak baa gai doh maunjuak je lah, dak ado tuanku berang doh. Buah dulu urang, Pak, patang tu ambo mangaji di daerah pesisir selatan, alun jadi ambo ka mangaji doh lai di masjid tu, kan panuah urang di situ tu. Ado kaum ibu-ibu, kaum apak-apak, maunjuak je sadolahan ai. Tu ambo sabuik, iyo kito ka mati, iyo, lah banyak nan maunjuak-unjuak, langsuang nyo katuikan kaki, ah. Takuik e mati. Ado ibu bapak di siko nan takuik mati? Kok ado nan takuik mati jan iduik? Nyo amuah iduik, amuah lo mati. Yo, Bu, ndak? Ah, tu mangkonyo awak kini ko mendekatkan diri dan bersalawat kapado Nabi Muhammad. Kalau ndak dapek di kito nan mak tadi tu, baco je salawat nan ma nan dapek. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, boleh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, rancak. Ko kadang ado lo urang, Bu, ado lo urang, Pak, pakaro Sayyidina jo ndak Sayyidina, amuah nyo ndak bakasapuan tangah 2 taun. Dek karano a tu? Dek karano Sayyidina jo ndak Sayyidina. Kawannyo pakai Sayyidina, nan inyo ndak pakai Sayyidina, batangka. Jadi, kito tidak boleh batangka. Nan dipasalahan ndak awak, urang nan ndak muah basalawat. Apatuik kito suruah nyo basalawat kapado Nabi Muhammad. Yo, Bu, ndak? Alah. Jadi, salawat alah, puji syukur alah. Kini sabalum kaji ambo taruihan, ambo minta maaf ka mangkeh kito nan basamo. Talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapai, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang. Singkokkan pintu kanakan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu ibu jo bapak. Lai namuah awak mamaafkan ambo tu, ha? Bako batujuah urang dah. Kali awak muah awak mamaafkan ambo. Jan diagiah ambo hadas kamari nah. Jan diagiah ambo doso kamari. Kok ka mancari doso ambo kamari, ibu bapak, manga jauah bana ambo kamari mancari doso. Cak lah di kampuang ambo lai bakicek apak tadi di kaki Gunuang Singgalang. Ah, banyak doso di sinan. Ya, Bu. Baa ko sampai minta maaf bana ambo ka mangkeh apak jo ibu, walaupun kito duduak sahamparan, tagak sapamatang, nan kadar iman kito ndak samo doh ibu jo apak. Baa ndak samonyo, Tuanku? Dima-dima je acara ambo hadir, baiak acara PKDP maupun acara tablig akbar, maupun wirid bulanan, wirid mingguan, ndak lapeh daripado panyakik nan tigo ko doh. Ma panyakik nan tigo tu, Tuanku? Nan partamo, ado urang ko mandanga kaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat, Pak? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak, danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado, kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah diguluangkan, picak buliah dilayangkan. Ko nan banamo ikan sehat. Ikan a namonyo tu, ha? Ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji, ibu jo apak, bak bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius, nan muluik lai tangangok. Tetapi makan dak talok doh. Nan kecek tuangku di muko, nan kecek ustad di muko, kok aia mato, aia maintiak-intiak kalua, mamikiakan iduik, aia ka mati. Kiro, aia liua nan lah bapetai-petai turun. Ako kanai bius ikannyo guguak. Ado di buku tu? Oh, capek tu nyo main daan, eh. Di apak ado tu ndak? Yang katigo adolah urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati nan angguak lai kuaik. Nan ati tuangku lah sanang di muko, kok kaji tuangku nan nyo angguakan. Kiro, eh. Dek makuak makonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa ibu bapak. Baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado tu? Amanyo cubo tunjuak tangan. Tapi ado. Atau baralek urang di Sintoga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado tu? Oh, ado yo baru yo. Ah, lai jujur ibu-ibu mah. Kalau ado apak-apak lai ado tu? Ado, tapi dah. Ah, piliah je lah di ibu bapak. Ikan sehat, ikan kanai bius, apokoh ikan mati. Tu kembali kepada diri kita masing-masing. Sabab ambo ibu jo apak, kalau mangaji jo ambo ndak do payah doh. Baa ndak do payahnyo tuangku, nan ma nan ka maunjuak, maunjuaklah. Jan ka kuek lo, Bu. Nan ma nan ka duduak, duduaklah. Nan ma nan ka tagak, tagaklah. Nan ma nan ka maotak, maotaklah. Nan ma nan ka lalok, laloklah. Tapi pasan ambo ciek, kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nan ma kawan nan jago, kok ado kawan kito nan lalok, ambo tunjuakan doa e pado kini malam. A doa e tu tuangku, latakan tangan awak di umpun talingo e, atau di umpun turiak e, latakan rancak-rancak, dimulai baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Pi jan acok bana baco e, sakali-sakali je baco. Kok kadang tiok sabanta, "Innalillahi, innalillahi," aneh kicek kok mangalangi ko, ha. Awak alun mati doh lai, "Innalillah," nanyo baco elok salam, mai uni ko doh. Sakali-sakali je baco. Sabab ibu jo apak yang hadir pado kini malam ko, awak lah digoda jo di setan ibilih ko mah. Mulai dari anak buah ibilih sampai ka ketua ibilih, nan paliang parah bana datuak ibilih. Jadi, manga karajonyo tu, tuangku? Mancaliak kini ko urang nan ma nan samangaik mangaji, ah, tu ketuanyo tu bana nan turun tangan malaporan ka datuak e. Manga karajo datuaknyo ko? Manakan ubun-ubun urang nan sadang mandangakan ungku mangaji. Aneh kicek ketua ka datuak ibilih, pas ubun-ubun awaknyo kaca di datuak ibilih, aneh kicek ketua ka datuak ibilih, "Tuak," kecek. "Takan tuak," kecek. "Tuak! Takan tuak," kecek. Nyo sabananyo takan datuak kecek tu, Pak. Tapi ibilih, ibilih urang Minang e, tu tuak je lah e. Adik, caliaklah beko, nan ma nan takan tuak, takan tuak, ah, tu datuaknyo nan tibo ka makai awak tu mah. Diraso-rasoanlah di ibu jo bapak lah tibo datuak e. Waduh, ya. Ah, caliak-caliak je lah. Dah. Ah, nyo manakan ubun-ubun awak. Tuak, takan tuak, kecek. Tuak, takan tuak. Tuak, takan tuak. Ah, tu mako takan tuak, takan tuak awak. Lah. Jadi, salamo iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakareh, mungkin sakali ko ambo baru tampil di Masjid Al Jihad ko, ha. Jadi, sabalun kini ko kaji ambo taruihan, jan manjadi hadas di ambo, jan manjadi partanyaan di kito nan basamo nanti, lah sudah awak mangaji ko beko, batanyo urang sia ungku e tu, ndak tantu di awak. Jadi, di ma sosok jarami tuangku ko, ambo yaitu di Nagari Singgalang, Kabupaten Tanah Datar, dakek Kota Padang Panjang. Namo diagiah urang tuo Rahmat Daniel, panggilan Daniel. Alhamdulillah, tamat SD, lanjut SMP, setelah SMP lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Saadaniah, Pasir Putih Simbuling, pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Si Menaro Mangkuto, SH. Tu pondok yang partamo ambo injak, labiah kurang ambo mamondok 5 tahun saja. Dek ndak untuang manjadi tuangku ciek di sinan, lai tantu dek buek tuangku ciek ko. Kalau di Padang Pariaman, kalau urang tamaik mangaji, ko lah 7 tahun mangaji, nyo diangkek manjadi tuangku lai. Lai tantu tuangku ko dek awak. Ndak sampai dek ambo manjadi tuangku ciek, tapi tuangku sakarek lai. Tuangku sakarek lai. Lai tau awak tuangku sakarek ko? Ah, sakarek ko tuangku, sakuduang sakarek namonyo tu. Lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, pimpinan Abuya Sintuak atau Abuya Sidi Azwar, Nagari Sintuak, dakeknyo Simpang Tiga Sintuak. Labiah kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun, sasuai kini ko kesepakatan Buya, diagiah ambo gelar Pak Tuangku. Setelah tu, sepakat lo niniak mamak ambo di kampuang, diagiah ambo gala Labai Bagindo. Tapeknyo hari Senin tanggal 17 Juli 2023, langsung dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman Suat Tribur, mangko diresmikan, diangkek gelar ambo di sinan tu Tuangku Labai Bagindo. Di ndak ado batanyo tu urang lai, Bu, ah. Ndak ado batanyo tu urang lai, Pak. Tu beko apak kalua, sia penceramah tadi tu, antah ndak tantu dek awak doh. Pokoknyo ungku e kuruih je bantuak e, nyo. Sudah kuruih itam lo bantuak e. Sudah itam manih lo. Ha! Ndak baa doh. Nyo ancak lo, Bu, kalau itam manih ko, Pak. Abih itam e, tingga manih e. Tu ancaknyo awak itam manih ko. Nah, kalahiran ambo 1999, tapi umua ambo kini ko 26 saja. Muda baru, Bu. Ndak, muda baru, Pak. Ada yang ingin bertanya? Segelintir salam perkenalan ambo, ada yang ingin bertanya? Tanyo ciek, Tuanku, a tu, Bu, lah mini, Tuanku. Ah. Alhamdulillah, sampai kini alun doli. Bak kecek apak tadi, Pak, dah. Alhamdulillah, nan kecek apak ko, kok alah ko, alun lepak je, Pak. Dek, kalau ado ibu-ibu jo apak-apak beko katuju jo ambo, ambiaklah. Oh, baa caro maambiak, Tuanku? Kalau main ambiak-ambiak je kan mudah tu je. Iyo, mudah. Dek, kalau di Padang Pariaman ko, Tuanku ko pakai uang ilang, alias pakai uang japuik. Ndak? Tu apak ketua kito tu, ha, DPC, PKDP, apo, empat kecamatan, tu uang ilangnyo dulu bacarito ambo tadi, dah tiok samo baliau, uang ilangnyo 2 juta tahun 1995. Kalau 2 juta dahulu, Bu, samo jo 200 juta kini tu. Dak tuanku apak tu, ndak? Apalagi tuanku. Ako celek, maam, ko uang ilangnyo patang ko bacarito lah ambo di hotel Kyoto tadi, 5 juta tahun 2009. Bara? Ha? Ambo ndak urang Pariaman, tapi ambo kini lah raso-raso urang Pariaman sudah. Ha, ya. Ka Abuya pai, ya. Ka Abuya ambo pai, ya. Nan ndak jo ambo pai ka Abuya ambo. Sabab ambo kan mangaji jo Buya ambo ko lah, anak Buya namonyo ko mah. Ya ndak? Ah, jadi kalau ibu jo bapak tu kapatang ado kawan ambo babini, uang ilangnyo 35 juta. Ado lo celek kapatang 15 juta. Ado lo celek patang 10 juta samba-amba tabu. Tu lah amba tabu itu, Pak. Dak manih ke tu lai? Lah amba. Tapi kalau ambo kecek Buya ambo, ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baanyo tuanku, sadakah je lah labiah agak 50 juta. Itulah dulu sagelintir salam perkenalan dari ambo. Jadi, ibaraik oto, ibu jo bapak, oto ka barangkek lai. Nan ma nan duduak nan tempang-tempang, nan ma nan maakuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gas, beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato ibu jo bapak dulu lah nyalang. Iyo ka dikajian awak lai. Ka dikajian ka mangaji? Ah, ka mangaji. Jadi, tugas ambo di muko ko, ibu jo bapak, adolah bukan magiah awak gaji, indak. Sabab kalau umua kini ko, alun ka bara umua ambo doh lai. Ya dak? Tatapi, walaupun sungguahpun kini ko ambo tagak di muko ko, duduak di muko ko, tugas ambo adolah maingek-ingek a nan lupo, manjago jagoan nan takalok. Kok kadang dulu urang alun nan ka jaleh di tuangku tu, umua je ketek baru, dulu nan makan karak pado lai. Dulu nan manginyam garam daripado lai kecek. Tu tidak boleh kito, ibu bapak. Di dalam kajian, kalau kito caliak, apobilo seseorang itu menuntut ilmu, lah dapek dek ilmu ko tadi, nyo ndak muah manambah ilmu doh lai. Pado hakikaiknyo, nyo telah mambunuah dirinyo sandiri. Jadi, kito nan hadir pado kini malam ko, lidah baa awak kini ko ambo maulang-ulangan kaji awak. Sabab kalau ambo caliak ko, 98% ibu jo bapak ko lah masak jo kaji ko. Ndak mangka, kiro lai, Pak, lah masak. Kali dapat arah ndak? Ah, jadi, bismillahirrahmanirrahim. Kalau kito caliak kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo kito ka mati. Ah, yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tuanku. Contoh, kito hadir pado kini malam, bah. Kito hadir pado kini malam basamo-samo barbagai macam kini ko bentuak awak yang hadir pado kini malam. Ko ndak ka taulang-ulang doh lai, Pak. Ndak ka taulang-ulang doh lai, Bu. Sampai dunia kiamaik. Baa ndak taulang, tuanku, bisuak kan ado juo kajian Isra Mi'raj tahun 2027. Kami undang lo guru baliak dari Pariaman. Kan samo tu nyo, ndak do samo do ibu bapak. Berbeda fadilah yang Allah berikan pado kini malam, Pak. Ndak taulang doh lai sampai dunia kiamaik. Ah, yang dikatokan dengan masa yang paling dekat itu, tuanku, adalah masa kematian. Ndak jaleh di kito doh bilo kito ka mati doh, ibu bapak. Kadang ado lo kini mati otomatis namo e. Mati a namo e? Otomatis. Ndak paralu dipelajari bana doh, Pak, mati e. Kadang elok je ibu bapak kini ngonyo. Dapek je kaba bisuak pagi, tuanku, iyo. Dak tuanku mangaji patang tu di PKDP di Masjid Al Jihad, Lingkar Timur, iyo. Lai dapek kaba tuanku. Apo tu, Bu? Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu, kecek. Ado ibu nan basanda di tonggak. Ah, jan caliak lo, beko iyo lah beko. Ko contoh aja ko nyo ko. Baa ndak patuiknyo, Bu? Iyo ndak patuik doh, tuanku. Masa malam tadi tuanku bagalak-galak juo jo awak baru, tuanku. Baa ko pagi lah mati jo nyo, tuanku, ndak patuik tu doh, tuanku, iyo ndak patuik. Cubo tanyo ka apak jo ibu kini. Galak e kini, mati e bisuak pagi, patuik apo indak? Galak kini basamo-samo di tonggak jo awak, mati e bisuak pagi, patuik apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Baa boleh-boleh saja nyo, tuanku? Nyo galak e kini, mati e bisuak. Kan ndak baa dah? Nyo nan tidak boleh-boleh saja tu mati e tadi pagi, ah, nampaknyo malam kini bagalak-galak di tonggak. Ambo nan ndak lo talok nan ambo ka mangaji tu doh, Pak, antu ka diagiah ceramah. Ah, jadi persiapkanlah hidup kito, ibu bapak, setelah hidup ko kito akan manamui yang namonyo mati. Jadi, pado kini malam ko kito memperingati Isra Mi'raj. Bahwasanyo Isra Mi'raj ko, kalau kito caliak, ibu bapak, kalau pangana awak, kalau dengan secara logika, ndak masuak doh. Nabi Muhammad labiah dan kurang kini ko 4,5 jam dibajak batamu, pai ka sarugo, pai ka narako, pai batamu jo Allah. Kalau kini ko jo logika kito tidak masuk akal. Tapi kalau iman nan kito kamukoan, masuak. Ndak ka ambo kupas tu dek ibu bapak, sabab waktu kito singkek, bo ambiak je hikmah atau isiek. Baa kok sampai Isra Mi'raj bana Nabi Muhammad tuangku, ada lima sebab dan musababnyo. Dak ka ambo sabuikan kalimoannyo dak. Sabab adolah, basabab makonyo manjadi, babiji makonyo tumbuah. Salah satunyo adolah Nabi Muhammad Isra Mi'rajkan meninggalnya istri yang ia cintai. Sia istri yang ia cintai itu tuangku? Siti Khadijah. Lai dapek kaba buek Siti Khadijah? Sia tu? Istri Nabi Muhammad, ado di siko banamo Khadijah? Kok ado indak tu Khadijah ado? Khadijah sewaktu itu berumur 40 tahun, Nabi Muhammad berumur 25 tahun, manikah inyo jo Nabi Muhammad. Siti Khadijah baumua 40 tahun tu, bu, ndak samo jo Siti Khadijah nan baumua 40 tahun kini lah. Kalau Siti Khadijah nan baumua 40 tahun, bini Nabi Muhammad, istri Nabi Muhammad tu adolah bugih lamo, bantuak urang baumua 20 tahun kini. Kok merah bibianyo, bu, ndak taba bana pakai gincu lah. Merah bibia. Siti Khadijah ko, bu, terkenal jando nan paliang kayo dulu di tanah Arab. Dek kalau ado kito, Pak, ado kito abang-abang nan ma nan alun babini, kok ado jando baranak ciek, babinian je lah. Baa tu tuangku, sunah Nabi, tapi cari jando nan baranak ciek sudah tu kayo lo. Tu nan ka dicari. Jan jando baranak ampek bansaik. Letai kito dah. Jando baranak ciek, setelah ciek anaknyo kayo. Pasan buya ambo di pondok pesantren, Pak, kalau ndak dapek bini, tuangku nan mudo, cari jando nan baranak ciek nan kayo. Baa tu buya, lah babini tuangku nanti bangun pondok pesantren. Pondok pesantren setelah tuangku bangun, lah banyak anak murid, lah sejahtera pondok pesantren ko, nyo mati. Setelah tu babini tuangku jo nan mudo ciek lai. Ha! Bahadiah lo buya, ko dak? Oh, berarti itu rasio buya. Ayo, kecek. Tapi sampai kini dak basobok dek ambo jando nan baranak ciek tu dah. Tapi kalau ado, ambo kaya-kaya juo tu. Ha! Ya, bu, dak? Ha, ko. Setelah tu, sia nan maningga? Siti Khadijah. Baa ko sampai maningga Siti Khadijah? Dek karano ajalnyo lah sampai. Kito, bu, kalau lah sampai ajal awak, jan namuah iduik lah dak. Kalau alun sampai ajal awak, jan namuah awak mati. Ambo nak kini ko, Pak, kalau lah sampai ajal ambo, ambo ndak amuah iduik doh lai. Tapi kalau lah sampai ajal ambo, ambo amuah lah mati. Kalau ibu jo apak, baa, kalau lah sampai ajal awak, lai amuah yo iduik lai? Tapi kalau lah sampai ajal awak, lai amuah awak kini ko mati? Oh, ndak amuah lai, ya. Ah, kalau lah sampai ajal awak, tuangku, awak alun amuah mati doh lai. Tapi kalau lah sampai, awak amuah mati. Jadi, kalau kito caliak sejarah Siti Khadijah ko, ibu bapak, nyo urang nan paliang dermawan, manolong agamo Allah. Singkek carito, lah, Khadijah ko kan kayo. Beberapa bulan atau beberapa tahun, ampia sejahtera agamo, Khadijah jatuah bansaik. Tibo Nabi Muhammad, manangih Nabi Muhammad, diampiri oleh Siti Khadijah, "Ya junjungan, baa ko sampai manangis engkau?" "Iyo manangis engkau?" "Iyo." "A yang kau tangisan?" "Ambo bersedih." "A yang kau sedihan?" "Ambo bersedih, engkau dulu terkenal jando nan paliang kayo. Setelah menikah denganku, engkau jatuah bansaik." A kato Siti Khadijah, "Ya junjungan, iko alun bara dek ambo ko doh lai. Andaikan bisa tubuah ambo ko dikorbankan, ambo korbankan. Andaikan nanti, ya junjungan, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik, di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Dulu ambo berpulang ka rahmatullah, engkau masih hidup, engkau menempuh kini ko lautan yang sangaik dalam, dak ado jambatan dek engkau doh. Galilah kuburku," kato Siti Khadijah. "Ambil tulang belulang, kurakit tulang belulang tersebut, jadikan untuk jembatan untuk menempuh kini ko menegakkan agamo Allah," kato Siti Khadijah. Takah ko bana urang nan mati ibu bapak, baa ndak ka buruak manuang Nabi. Sadangkan kito, Pak, nak bakatempangan je parangai urang rumah awak, cubo lai mati. Ah, ndak tangguang buruak manuang kito tu, Pak, nak. Kalau kecek guru-guru awak, ah, bantuak baruak ka ilang paraweh kecek. Kalau maningga urang rumah awak. Iyo, Pak. Kan awak disayang ka urang rumah awak lai. Ado nan indak sayang ka urang rumah, eh? Kan disayang sadolahnyo ko. Alhamdulillah, nan ma nan indak sayang tu ciek-ciek nyo tu. Ado yo ciek-ciek, tapi ndak di siko doh, di sinan ha. Di ma namo e? Di Manado. Nah, setelah tu beberapa bulan kemudian, paman lo nan maningga lai. Sia nan maningga? Abu Thalib. Abu Thalib ko, Bu, ko urang nan paliang sayang kapado Nabi. Tapi sayang saketek, Abu Thalib ndak muah maikuik agamo Nabi. Parnah suatu katiko, Abu Thalib mangecek kapado Nabi Muhammad, "Ya anakku, engkau tagakkanlah agamo ko, tetapi nan ambo yo ndak muah maikuik ka agamo engkau doh." Sampai-sampai Abu Thalib ko mangalami sakaratul maut, nyo ludahan di Nabi muncuang e. Tu kecek Nabi Muhammad, masuak aia ludah Nabi Muhammad ka muncuang Abu Thalib, nyo kaluaan baliak di Abu Thalib, Pak. Nyo ludahan baliak, nyo kaluaan. Ah, tujuan Nabi maludah muncuang Abu Thalib tu, Angku. Tujuan Nabi adolah, kok lai masuak aia ludah Nabi ka muncuang Abu Thalib, kok lai malu yo nanti api narako mamakan tubuah Abu Thalib. Tapi sayang saketek nan Abu Thalib nyo kaluaan baliak. Ludah nan katigo nyo kaluaan, nan Abu Thalib, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ah, kato Nabi Muhammad, "Orang yang aku sayangi tidak dapat aku tolong." Jadi pasan ambo ka ibu jo bapak, kalau urang nan ka ditunjuakan Tuhan, dak ka ado bisa nan ka manyasekan doh. Tapi kalau urang nan ka disasekan Tuhan, lai Nabi ayah e, Pak, lai Nabi anak e, dak ka bisa mambari patunjuak doh. Tu pasan ambo ka ibu jo apak, kok ka maajak urang awak ka surau, ajak urang tapi jan dipaso. Ambo nan maajak urang di kampuang ambo, "Bu, solat barjamaah kito nak, Bu." Ah, kecek ibu ko, "Dulu lalu ustaz, dulu lalu tuanku." Alah dulu lo ambo kiro tibo di surau, ndak tibo e doh, bisuak ambo ajak lo baliak. Kiro takah 7.000 e, kiro mati e. Mati e, ndak paralu ambo ajak doh lah, amuah lai. Ndak paralu bana ambo ajak doh lai, amuah datang ka surau. Tapi ndak di balakang imam nyo sumbayang doh lai, di muko imam. Yo, Bu. Ah, jadi ko sebab dan musabab. Setelah tu manjapuik parintah sumbayang Nabi Muhammad. Lah, dak ka ambo sejarah panjang-panjang, Bu. Nabi Muhammad diisrakan, kendaraan Nabi tu burak. Ah, kendaraan Nabi burak, duo kaki burak di balakang, duo kaki burak di muko, duo kaki burak di balakang, duo nan kaki tu lupokan di dalam iduik ko. Nan partamo sakali, jaso awak ka urang tolong dilupoan. Liek do ibu jo apak bajaso ka urang, tolong dilupakan. Yang kaduo adolah utang urang ka awak, tolong dilupoan ciek lai. Oh, baa caro ka malupoan e, tuanku, pitih banyak deh tu, mak, lupoan je lah. Oh, nyo banyak, tuanku, ancak lah nyo banyak. Nanti di kampuang akiraik, ukuran masuak narako awak lah jadi lai, dek karano banyak utang urang ka awak. Baa caro tu, tuanku? Kok ado pahalonyo ditransfer ka awak. Oh, ndak ado pahalo lai, doso awak agiahan ka inyo. Ah, tu duo nan ka kito lupoan. Duo kaki burak di muko, Pak, adolah duo nan ka kito kana di dalam iduik ko. Nan partamo sakali, jaso urang ka awak tolong dikana. Bo kadang-kadang lah 10 urang babuek elok, kayak dek ciek nampak deh kesalahan urang ko, ah, buruak je nampak deh. Walah payah ko. Yang kaduo adolah utang awak ka urang tolong dikana. Di pulang Mi'raj ko beko bayia utang tu lai. Lah, kendaraan Nabi burak. 27 Rajab Mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambawo burak ka bumi ini. Ko burak kendaraan Nabi. Sabalun Nabi Muhammad naiak burak, sia nan manjapuik Nabi Muhammad, yaitunyo ka rumah Siti Atikah, yaitunyo malaikat Jibril. Ah, kato Allah Subhanahu wa Taala kapado malaikat Jibril, "Wahai Jibril, dangakan kato, barangkek angkau sakarang nangko, japuik Muhammad, japuik tabao, Isra Mi'rajkan malam kini ko." Mandanga kato yo dari Tuhan, Jibril langsuang taruih bajalan, japuik Muhammad di tampek katiduran, Muhammad dibao ka talago Zamzam. Lalok awak. Ado nan lalok mandanga dendang tadi tu? Malasuah daripado lagu Misra Mulai awak tu. Lasuah Misra Mulai, Muaro Cinto di Pantai Padang. Muaro Cinto di Pantai Padang. Dapek tu? Kalau ndak lagu Fauzana yang tren kini, Sabana Cik Inan, dia dapek tu? Sabana Cik Inan, ondeh-ndeh, sabana katuju. Oh, tu ndak paralu nah diapa tu, Tuanku, sambia masak-masak bagini ko, masak di rumah, tadanga lagu tu. Apa tu, Mak? Tapi kalau lagu yang takah tadi tu, ayo diapa mako ka dapek dah. Yo, Bu? Ah, dibaok Nabi Muhammad ko tadi ka tapi talago Zamzam. Sabalum ka tapi talago Zamzam, Nabi Muhammad ditidurkan itunyo di Hijir Ismail namo e. Madok Nabi Muhammad ka Hamzah, mambulakang ka Ja'far. Ah, isinyo tu, Tuanku, yang gadang atau yang tuo tolong kito hormati, yang ketek tolong kito sayangi. Pi tuo ko ado lo duo, Pak. Pak, tuo ko ado lo duo. Tuo bapangalaman ciek, tuo bapamalaman ciek. A nan tuo bapangalaman ko, Tuanku, walaupun inyo ketek, ilmue banyak, tuo lo namoe tu. Kalau tuo bapamalaman, walaupun dak tantu jo ado sadang tonggak macu ko, kini ko dek acok lo batamu jo malam, lah pandai lo bauban, ah, tu tuo namoe tu. Tolong dihormati. Setelah tu Nabi Muhammad dibaok itunyo ka tapi talago Zamzam. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi handak dibalah, dituangkan ilmu pamisalkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Dibadah dado Nabi kito, Bu, dari cangkuak lihia sampai di buah pusek saketek. Baa kok sampai dari lihia bana dibadah kini ko dado Nabi kito tu, Tuanku, karano rangkungan manusia ko lapang. Yo, Bu. Yo, Pak. Magadang lihia manusia daripado lihia kabau. Gadang lihia kabau. Iyo, gadang lihia kabau, tapi ciek rumpuik masuaknyo. Iyo, gantiang lihia manusia ko, Pak, tapi sadualahnyo masuak dek ko. Basiangker masuak, aspal masuak, semin masuak, pitih kotak musajik masuak dek ko. Yang halal masuak, yang haram masuak lo dek ko. Jo kabau-kabau masuak dek ko. Tu muko dari siko bana. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bacahayo tunjuak malaikat Jibril tu, Bu. Tangga dek ka rumah Nabi sampai di bawah pusek. Jadi nan operasi ko, Pak, bukan kini je ado e ko. Operasi ko bukan sekarang je ado juo, Bu. Sewaktu Nabi Muhammad lah ado operasi. Sia dokter e? Ko malaikat Jibril. Awak baa ko ndak sampai tajam dek awak kalimah la ilaha illallah tu, Tuanku? Dek karano kalimah la ilaha tu salah guno dek awak. Kadang-kadang mamacik talingo anak awak, "La ilaha illallah." Apo pacik talingo anak, "La ilaha illallah" lah. Andaikan kok tajam, tangga talingo anak awak tu dek. Karano bapicik pusek anak awak. Ah, banyaklah. Kok dapek kito, Pak, kok dapek kito, Bu, kok ka berang awak ka anak, jan sampai disumpah-sumpahan. Kok bakician anak harimau bagai, bakician anak baruak bagai, bakician anak antu bagai. Tu tidak boleh kito manyumpah anak takah itu, Bu. Caliak dek awak. Dalam sejarah, Syekh Abdurrahman As-Sudais, Imam Besar Masjidil Haram, beliau dulu terkenal mada tu, Bu. Tetapi, walaupun mada nan urang tuonyo tetap mandoa neh. Nyo pacikan kapalo di urang tuonyo, "Wahai anakku sayang, mode ko bana mada engkau, untuang-untuang manjadi imam besar juo lah dek engkau di tanah haram ko." Ah, sampai nyo manjadi imam besar, ndak boleh manyumpah-nyumpah anak awak. Ya, Bu? Jan ulang-ulang lai lah. Ah, kan indak kecek tu, ah. Ah, lah. Dipadah dengan kalimah la ilaha illallah. La af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah la. Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah illa. Zat pado Allah, rasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah Allah. Mangko samparonolah kalimah la ilaha. Ah, jadi nan kalimah la ilaha illallah ko caro manariknyo mulai dari pusek dibawo ka ubun-ubun. Kok karano kalimah la ilaha illallah ko gunonyo dek urang untuak paimbau cimangko, Pak. Ado lo gunonyo kalimah la ilaha illallah ko dek urang untuak paimbau cimangko. Nyo ratik tagak biaso banyak tu. La ilaha illallah. Kok nampak di urang sadang manatiang cimako nan lamak-lamak, diimbau ai tu. La ilaha illallah, la ilaha. Untuak paimbau cimangko deh, kalimah la ilaha illallah. Fisiko dak ado urang dak? Sinan nah, artinyo, di ma? Diimbau ai tu, lamak-lamak diimbau nai kaduan nai. Jadi, kalau nampak di ibu nanti, kok ado urang ratik takatu, zikir takatu, biarangan ini. Salamaiklah kalimah la ilaha illallah tu dulu, ngku nah. Abih ko nan lamak-lamak ko imbau nah. Lamak-lamak imbau nai kaduan nai. Ayo candu lah jadi ada. Dikaluakan itunyo sabuku darah mati, alaqatus sauda, namonyo tampek sarang kubili, tampek kursi setan duduak, dikaluakan hawa dunia nafsu setan, dibasuah dengan tiga mangkok air talaga Zam-Zam, basuah nan partamo barasiah tubuah nan zahir, basuah nan kaduo barasiah tubuah nan batin, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu makonyo sipaik kito bauduak manigoni-goni tu sunaik hukumnyo. Kok kadang ado lo urang bauduak, Pak, iduang je nyo akuih nah. Mangabuk namonyo ko, Bu, bauduak namonyo mangku. Tu bako iduang je nak buek akuih. Kok iyo wak lam muko sadolah ni atau basanjo aja tuangku. Tu kuda badak awak. Badak awak tuangku, badak nan maha ko, badak nan maha ko, badak pipa nan nomor 6 eh. Ado lo pipa nan nomor 6 eh, Pak. Ha, ko kalau bauduak, Bu, Pak. Bu, kalau bauduak awak, dima bateh tumbuah rambuik awak tu harus kanai jo aia tu. Dima batas tumbuah rambuik awak, harus kanai jo aia. Kalau tidak, dak sah uduak awak. Kalau uduak dak sah, jo sumbayang-sumbayang dak sah. Al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Rencana ibu jo apak kan iyo masuak sarugo ndak? Ndak ado taniaik singgah di narako gak sabanta doh. Atau singgah gak 2 ari je baa nyo? Ndak lo namuah doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak. Ndak lo namuah doh. Tu masuak sarugo ibu bapak kini ko, ha. Iyo rencana awak masuak sarugo. Mandingan sumbayang lai ado. Ah, lai kecek amak tu. Oh, baa tu tuangku, sumbayang indak ado tuangku, liang muah masuak sarugo tu tuangku. Antah. Ndak tantu dek ambo, ibu bapak. Pakaro kini ko sumbayang masuak sarugo, ndak masuak sarugo, nan jaleh kito karajokan sumbayang. Lah, dikaluakan dengan dibasuah dengan tiga mangkok air talaga Zam-Zam, dimasuakkan ka hati Nabi ko tadi iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin. Ditutuik dulu Nabi baliak dengan afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lah barasiah hati Nabi. Bu. Pak, lah barasiah hati Nabi? Alah, lah barasiah hati awak? Alun baa ko? Dek kalau alun, barati nan tibo pado kini malam ko nan kumuah-kumuah hati je banyak ko. Oh, hati Nabi lah barasiah tuangku, hati awak lah barasiah lo tuangku, tapi sabarasiah hati Nabi alun doh lai. Yo, Bu? Kok lah barasiah hati ibu-ibu, bisuak awak kan pai sarapan pagi nah. Nampak dek awak kini ko padi urang dilendo di kabau. Liak muah awak malau kabau, ah. Kama awak alau? Kalua, andaikan padi ko punyo bini uda awak yang nomor 2, liak muah yo awak malau. Kama kalua ka dalam? Ah, ka dalam kecek ibu dah. Ka dalam malau, eh, Pak. Ah, iyolah barasiah dia dah. Ka dalam malau, eh. Alah, setelah lah barasiah hati Nabi, hati awak, insya Allah lah barasiah lo dek kito ka manampuah bulan suci Ramadan dah. Tolong kito bersihkan hati awak. Sabab kalau hati lah barasiah, ibu jo apak, muko ko barasiah lo deh. Walaupun itam bana awak, itam, itam manih. Ndak itam bakabuik lah. Kalau lah barasiah hati, ya, hati. Setelah lah barasiah hati Nabi awak, baru Nabi dibawa di kendaraan burak. Naiak Nabi Muhammad ka ateh burak, malaikat Jibril di kanan, malaikat Mikail di kiri. A nan kecek malaikat Jibril kapado burak, Nabi lah naiak di ateh, hais, diam. Bara lamonyo di ibu jo apak tu antaro hais jo diam tu? Ado gak 2 datiak? Ndak, ndak. Tibo Nabi Muhammad di Taibah, Madinah Al-Munawwarah. Ah, kato malaikat Jibril, "Anzil ya Muhammad, fasalli rak'atain." Turun ya Muhammad, sumbayang engkau dulu agak duo rakaat. Sumbayang Nabi Muhammad duo rakaat, batanyo Nabi kapado Jibril, "Dima ambo, Jibril?" "Ko nan Taibah Madinah Al-Munawwarah. Di siko engkau bakubuan nanti." Jadi, a isinyo di siko ko, ibu jo bapak, antaro iduik jo mati tu sambuahnyo. Bara? Sambuah. Setelah iduik ko namonyo lai? Mati. Iyo, Bunda. Caliaklah di ibu bapak, patang di kampuang ambo, di nagari Singgalang, galodo gadang di sinan. Sampai-sampai lubuak mato kuciang abih dimakannyo di aia galodo tu. Ado ambo diundangnyo, diundang wirid di daerah Pagu-Pagu tu, di sampiang masjid tu, abih rumah urang tu, Bu. Dek karano tu, Bu, dek karano aia galodo ko. Nyo lah di rumah. Anu kecek urang kaya kalua lah, Bu, dari rumah, Bu, samantaro tibo aia gadang, nyo ndak buah kalua doh. Kiro mati limo urang di sinan. Matinyo jo anak-anak e sampai kini ndak basobok urang mayik e doh. Tu nan tantu di kito mati tu, Bu. Tu setelah tu Gunuang Marapi caliak, Bu, dakek bana jo kampuang ambo tu mah, Gunuang Marapi tu. Satiok ari ko taruih mangaluarkan erupsi. Kadang satiok minggu atau satiok bulan, sampai-sampai guru-guru kito mambuek pantun Gunuang Marapi tu. Ambo tunjuakan pantun Gunuang Marapi tu ka ibu jo apak pado kini malam, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang nah. Ha? Jan tunjuak-tunjuakan ka urang, kalau ambo tunjuakan pado kini malam, ha? A pantunnyo tu, Tuanku? Pantunnyo adolah, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek apak pantunnyo tu? Di ibu lah dapek tu? Apa-apa lah dapek tu, malaki tibo di rumah. Ko lah dapek kaji awak ko mah. Beko pas awak kalua, beko dari musajik, batanyo urang ka awak, "Sia penceramah tadi tu ni, malatuih Gunuang Marapi?" Nah. Tu beko pas manokok pintu awak, "Assalamualaikum," kecek uda, kecek awak ka uda awak. "Waalaikumsalam, dari ma ibu?" "Malatuih Gunuang Marapi." Tu batanyo uda awak baliak, "Ah, samba kito kini, Bu, malatuih Gunuang Marapi." Tu beko lah tibo di pasa, ah, bali ni malatuih Gunuang Marapi. Andak takah tu mapai doh, mapai dalam ati deh. Apo tu dia tadi? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek apak pantunnyo tu? Papa lah beko tu malaki tibo di rumah. Lah. Ah, ko. Antaro iduik jo mati tu sambuahnyo. Setelah iduik ko namonyo lai? Mati. Loncek nan kaduo, tibo Nabi Muhammad di Madian. Loncek nan katigo, tibo Nabi Muhammad di Bukik Tursinina. Loncek nan kaampek, tibo di Baitul Lahmi. Ampek parantian Nabi, tu mangko ampek kalakuan dalam sumbayang. Ma ampek kalakuan dalam sumbayang, Tuanku? Tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan dalam sumbayang. Ulang baliak, Bu. Kalakuan dalam sumbayang apo tadi? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Apo kalakuan dalam sumbayang? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan di dalam sumbayang. Ampek pulo kini ko asal kajadian batang tubuah awak. Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim kebesaran maknae. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo qawiyun kekuatan maknae. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo muhyun, mahidupkan maknae. Tanah kulik dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo hakim, kokoh maknae. Jadi, kalau ado ibu jo apak nan panyakik-panyakik kulik, ah, baco ya Hakim, ya Hakim ko sabanyak 101 kali. Bara banyak, eh? Baa caro mamanai tu, Tuanku? Caro mamanai lah awak siram badan awak jo aia, awak baco basabun, baco ya Hakim, ya Hakim tu. Ya Hakim, ya Hakim, ya Hakim, yang Maha Kokoh. Ampek pulo hakikaiknyo, wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikaiknyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikaiknyo syuhud. Ampek pulo di Allah Subhanahu Wa Taala, Pak. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek pulo sahabat Nabi Muhammad nan terkenal, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek pulo sahabat di kito nan laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzah. Ampek pulo sahabat di kito nan perempuan, ibu-ibu, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak atau mandamam badan awak, ampek lo ramuan e, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Jadi banyak nan, nah, tu makonyo sumbayang tu ndak bisa ditinggali, ado di buku tawanan ampek tu doh. Ah, tawanan ampek tu ubek nan paliang mujarab dek awak tu mah tu. Jadi ampek kalau dalam sumbayang tu makonyo nan sumbayang ndak bisa ditinggal. Ampek parantian Nabi dari Baitul Lahmi ka Baitul Muqaddas, linuriyahu min ayatina, agar kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran kami, kato Allah. Basobok di Nabi Muhammad pamandangan 17. Duo nan rancak, 15 nan buruak. Ndak ka ambo sabuikan sadolah neh. Kalau nan rancak adolah nampak kuburan harum. Setelah tu nampak urang bercocok tanam. Nan bercocok tanam ko sia ko, Jibril? Ko urang yang rajin basadakah samaso iduik di ateh dunia. Yo, Bu? Ndak buliah awak kini ko manjadi urang kayo ka jai balapik doh. Taragak juo ayam, tumbuah ayam sakik dulu. Nan ndak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kan bini ampek, Pak, nak ka lalok di musajik, bialah ciek bini awak, lima ngawanan awak lah tu. Ko ampek bini pi awak lalok musajik yo. Jan sampai manjadi urang kayo nan takah itu. Ko dapek awak manjadi urang kayo nan pemurah. Bu, kalau basadakah ko awak nan elok-elok nan ka disadakahan. Ko ado lo urang basadakah nyo manjua pisang, Pak. Pisang nan partamo nyo jua ka pasa, di ma pasa siko, Pak? Ah, namonyo? Panorama. Pas, pisang partamo nyo jua ka pasa Panorama. Dak lo laku pisang ko doh. Bisuak nyo ulang lo baliak manjua ka pasa Panorama. Dak lo laku pisang ko doh. Nyo bao pulang. Tibo di rumah tu lah lambam-lambam pisang ko. Nan kecek e ka anaknyo, "Yuang, antaan pisang ka apo bilo?" "Ka Masjid Al Jihad lah, ha. Agiahan ka ustad imam di sinan." Ah, tutuah lah dek ustad pisang nan lambam-lambam ko. Ha, pisang nan lambam-lambam basuruah urang mamakan. Lai dapek pahalo tu, Tuanku? Lai, tapi saketek. Lai masuak sarugo tu, Tuanku? Lai, tapi agak lambek. Indak baa doh. Indak baa lai kecek. Ayolah, lah. Tu pakaro sadakah. Urang nan bacucuk tanam setelah panen, panen lai, setelah panen, panen baliak. Kurang. Nampak di Nabi Muhammad pamandangan 15 nan buruak. Nampak urang sadang manokok kapalo jo martel. Sakali dilambuik kapalo jo martel, tak! Pacah kapalo iko tadi, nan tangan ndak bisa ditagahan, dilambuik lo baliak. Lah pacah kapalo iko, sia ko, Jibril? Ini contoh umat angkau, Muhammad. Umat ambo nan baa ko, Jibril? Umat angkau nan lai rajin maninggakan sumbayang samaso iduik di ateh dunia. Jadi, kalau lai rajin kito maninggakan sumbayang, Pak, lai rajin kito maninggakan sumbayang, Bu, ado dapek di kito, Pak. Tu baa caro e? Harus rajin awak kini ko sujuik kapado Allah. Tapi sujuik tu ado ampek, Pak. Sujuik ayam, sujuik baruak, sujuik mak kengkeng alias anjing. Yang kaampek sujuik urang namo e. Kalau sujuik ayam, lai nyo sujuikan kapalo e kini ko ka lapiak sumbayang kaniang e, nan tangan bataan di pinggang. Tu sujuik ayam namo e tu. Kalau sujuik mak kengkeng alias anjing, ndak sekedar tangan je nan nyosohan Tuhan. Kalau sujuik baruak ko, indak kaniangnyo nan nyosohan ka lapiak sumbayang doh, ubun-ubun e. Ubun-ubun nyosohan kapalo mancaliak ka lakang. Tu sujuik baruak namo e tu. Tapi kalau lai sujuik urang, lai kaniang nyosohan ka lapiak sumbayang. Nan kaniang ko wajib hukumnyo kanai ka lapiak sumbayang, Pak. Iduang baru sunaik. Tapi ado lo kaji baru kini, Pak, tando sujuik benar tu harus itam kaniang ko. Kalau ndak itam kaniang, ndak sah sujuik ko doh. Antah di ma lo nyo dapek kaji, Pak. Lah itam kaniang itu, Pak. Lah itam kaniang awak. Kalau alun itam tu lah benar sujuik tu doh lai. Ado lo urang mangaji sumbayang kini ko 3 ari sangah baru lah itam je kaniang ai. 3 ari sangah baru lah itam je kaniang ai. Baa caro e tu, Tuanku, supayo itam lo kaniang awak, ambo tunjuakan ka ibu-ibu. Supayo itam lo kaniang awak, bisuak awak kan di pasa dah. Pai ka jalan raya, nampak dek awak aspal, tunggu ari paneh sinan. Lah paneh di sinan, ka langik aspal tu, osohan bana ka sinan. Tu ndak sekadar itam je tu, tu. Jo kulik-kulik awak tangga deh tu. Dia ndak ado kajinyo doh, Pak. Itam kayak kano awak bantuak tompel duo, tu sujud yang benar. Tidak ada kajinyo. Ado lo ciek lai, Ngku. Awak lai sumbayang, Tuanku, nampak dek awak tunjuak urang mangarik-ngarik, Tuanku. Mangarik-ngarik baa ko? Iyo mangarik-ngarik nampak dek awak. Lai sah sumbayangnyo tu, Tuanku? Tu ambo jawek, nan indak sah tu sumbayang ibu. Baa ko ndak sah sumbayang ambo, Tuanku? Iyo manga tunjuak urang nan ibu caliak. Ko nampak dek tunjuak urang lai mangarik sumbayang, Pak. Sumbayangan namo itu. Di ibu ado nan mangarik tu tunjuak? Bukak kajinyo saketek ndak? Kan lai baa ndak? Lai nampak dek ambo lai? Lai nampak dek ambo lai, Pak? Bara dek awak nampak duo ciek? Ha, ciek kecek ambo, kalau duo lo, kalau duo takantuak awak tu ndak? Kalau takantuak sudah je awak lai lah. Kalau Imam Syafi'i caro tahiyatulnyo pas asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak ka ateh, sunaik hukumnyo mancaliak saketek. Langsung tatap an awak baliak ka lapiak sumbayang. Illallah. Pi jan lamo na caliak eh. Go pas naiak takah bana lo caliak eh. Ndak takah tu dah. Saketek je, lapiak langsung ka lapiak sumbayang. Tu Imam Syafi'i. Ndak turun-turun tu dah, Pak, sampai sudah. Kalau Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak ka ateh, turun baliak. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah naiak tunjuak eh. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Allah, dia satiok namo Allah naiak tunjuak eh. Tu Imam Hambali. Kalau Imam Maliki, mulai dari tahiyatul tu ndak talok-talok ditagahan tunjuak eh tu lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ado nan takah-takah, urang takah-takah awak. Kalau di ibu-ibu nan takah mah eh. Pasan ambo ka ibu-ibu, kok iyo mangarik iyo tunjuak awak di rumah, kan awak sumbayang tu nah. Sumbayang awak, sumbayang awak di rumah kan pakai mukena. Pakai mukena kan awak mangarik-ngarik tunjuak takah ko. Pasan ambo ciek bana neh, a pasan Tuanku, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak payo bana je takah kini, nampak di kuciang beko nyo soto lakang, dapek tunjuak awak deh, sudah awak dah. Yo, Bu. Caliak-caliak kuciang. Lai sah sumbayang itu tu, Tuanku, pakaro urang mangarik-ngarik tunjuak, tu tergantung mazhab nan inyo pakai. Kalau campur aduan mazhab ko, Pak, yo tidak boleh. Kalau kito pacik, pacik je ciek. Yo, Bu? Yo, Pak? Aku nampak dek tunjuak urang mangarik-ngarik gai sumbayang. Ah, itulah sudah awak dah. Lah, ndak ka ambo panjang lebarkan di sinan. 17 pamandangan basobok di Nabi itu mangko 17 rakaat sumbayang sahari samalam. Bara rakaat sumbayang zuhur? Sumbayang asar, ampek tambah ampek, salapan mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib, tigo sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah, duo ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka Bapak Ibu tinggaan? Ado rencana nan ka batinggaan? Kan indak? 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado organ atau anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar? Ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib? Tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang dah? Nah, ma nan indak baiduang, niang je lah. Sumbayang isya bara? Ampek, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah? Duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak, barati ka ateh je ka bawah, aniang je lai. Atau ka bawah je namo ka ateh-ka ateh. Jadi kalau ado ibu jo apak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Ado lo ambo mangaji di daerah pesisir selatan, Bu, berang e ka ambo. Baa berang e? Kicek e kaji ambo salah. Ah, kicek ndak bana kaji Tuanku deh. Baa ko ndak bana, Pak? Kicek Tuanku patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnya rancak turun naiak e. Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang tangah 200 rakaat. Sumbayang subuah tangah 200 rakaat, eh, Pak. Tu ambo sabuik, apak nan salah danga, Pak. Baa tu, nan kecek ambo, Pak, bukan pabanyak, tapi perbaiki. Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka Apak paelok. Kalau pabanyak, iyo bilangannyo nan ka Apak tambah. Anu kecek, oh iyo Tuanku, yo. Berarti ambo salah tu mah. Ayo, Pak, tolong kito danga rancak-rancak. Yo saketek je kaji ko nyo, Bapak. Lah. Berarti angok turun naiak. Kalau ndak dari kini kito sumbayang, banyak nanti nan sakik-sakik kalau lah tuo mulai sumbayang. Elok sumbayang samaso kini, sabalun buya lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, dibawo rukuak raso ka takongkang, dibawo sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Bu? Tu ka ibu batanyo, iyo ndak? Kalau ambo, alhamdulillah, anu taraso bana tu lah, nai. Apalagi sabanta lai bulan Ramadan, nyo mancari imam nan paliang capek ko, kok dapek sangok Al-Fatihah tu. Ado lo Al-Fatihah sangok, Pak. Kalau ndak sangok, nyo ndak mau satu urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dek ado nenek-nenek ko, dek panek nyo tunggu di imam di bawah lai. Ado kecek kuat tiang je lah. Jo malaikat-malaikat paniang dek paja, Pak. Pak, sabananyo kan dicatek mereka lah rukuk lo, dicatek mereka lah sujud lo, jadi lah tagak lo. Kadang-kadang, Pak, banyak lo sabagian urang ko kadang-kadang puaso ndak sato doh. Sumbayang tarawih ndak pernah nampak doh. Bahkan kini ko ka surau ndak ado sakali alah doh. Anyo lo dulu takabia. Tibo di musajik, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyo nan Allahu Akbar tu untuak urang-urang nan manang tu, Bapak. Urang nan manang mukasuiknyo ko manang malawan hawa napasu, manang kini ko di sato sumbayang. Ko nyo manang lo kecek mandang, ambo manang, ambo manang. Anak kecek malaikat, "Wak gilo, wak gilo, wak gilo," kecek malaikat. Nyo urang nan manang, urang nan lai sato sumbayang. Ah, jadi tu pakaro solat sagelintir. Jadi, ari lah sajam 5 minik ambo mangaji, Bu. Ah? Oh, ya, kadaluarsa lai. Ah, jadi pasan pangurus ka ambo tadi, ibu bapak, sajam paliang lamonyo, sabab ibu-ibu jo bapak lah mulai takantuak. Ya ndak? Baa manuruik ibu bapak di taruihan sudah awak lai? Sudah. Alah. Alah, alah. Ah, jadi, 17 pamanang basobok di Nabi, tu mangko 17 rakaat sumbayang sahari samalam. Setelah itu, baru Nabi Muhammad ditatingkan dengan tiga air mangkok aia, tigo ano, tigo galeh. Ciek aia tuak, nan ciek aia susu, nan ciek aia putiah. Nyo minum di Nabi Muhammad aia susu. Ah, nan kecek malaikat kapado Nabi Muhammad, "Sadaqta ya Muhammad, benar engkau Muhammad, tapi salahnyo ndak engkau abihan aia ko doh. Bara taminum dek engkau aia ko Muhammad, sabanyak tu lah nan kali ka baiman ka engkau. Kok aia putiah nan engkau minum Muhammad, amba je agamo ko umaik engkau nanti tu. Kalau aia tuak engkau minum, mangko mabuak je karajo umaik engkau nanti di ateh dunia." Sadakali ndak aia tuak nan nyo minum dari Nabi Muhammad, Pak, ni banyak urang nan tele dek lah. Kadang tele urang ko ado lo, Pak. Lah babuek elok urang, lah babuek rancak urang, hanyo buruak e pandangan e ka urang ko. Samo jo ambo, Pak, ambo pernah kajadian sakali. Nyo buya lo kecek e. Buya lo keceknyo, nyo pernah mamondok lo keceknyo. Satiok ambo caramah, dak ado ancak e dek e doh. Beko kecek e banyak lo tibo di lua. Ah, tu kaji ungku tu. Patang ko baru, ah, kaji e, ndak ado nan ancak doh, badan dendang e. Ah, itu kecek e. Disuruah bana e caramah, dak lo tantu kaji nan ka nyo sabuik. Jadi, kok dapek kito manjadi manusia tu, ibu bapak, kok ado kito urang awak mamanahan urang, dak paralu kito komen, kalau dak katalok di kito, kini ko awak ka mangecek, atau kini ko magiah jalan kaluar, dak paralu kito komen banyak-banyak, caliak je karajo urang tu. Kok kadang-kadang lah elok karajo urang, buruak yo deh. Kadang diundang urang ka musajik, nyo dak tibo. Beko nyo banyak lah mangecek di lua. Ah, ndak diundangnyo bodoh, ndak diundangnyo bodoh, kecek. Nyo lah diundang, Pak. Ndak diundang urang nyo berang-berang lo. Ah, jadi kalau dapek kito manjadi manusia tu, ibu bapak, bermanfaat bagi urang andaknyo. Jan sampai tidak bermanfaat bagi urang banyak. Andaikan kito punyo, begini ko punyo no, punyo namo, punyo organisasi, lah awak angkek urang ko manjadi ketua, lah awak amanahannyo manjadi ketua. Nan kecek kito ndak paralu banyak, buleh kito mausul, usul nan rancak-rancak. Kok ndak sasuai dek awak, kecek nan rancak-rancak. Ndak paralu kito kecek di balakang. Kalau kito kecek di balakang, tu lah aib, malah manambah doso kito takah itu tu, Bapak. Ado basobok di Nabi pamandangan nan buruak itu tu. Lah, dio basobok di Nabi, lah diminum jadi Nabi aia ko tadi, baru Nabi Muhammad mi'raj lai. Bapijak Nabi Muhammad ka perak, basigantuang Nabi Muhammad ka ameh. Tibo di langik nan partamo, basobok jo Nabi Adam. Pancaliak Nabi Adam ko madok ka suok, nyo bae manangih, nyo bae galak, nyo bae ka kida, nyo bae manangih. Ko sia ko Jibril? Ko nan Adam Sabiullah Muhammad. Manga karajo e ko, madok ka kanan, baso nampak dinyo anak cucunyo dalam sarugo, galak e. Mancaliak ka kiri, nampak dinyo anak cucunyo dalam narako, manangih e. Ko kalakuan Nabi Adam di langik nan partamo. Setelah Nabi Muhammad di langik nan partamo, nyo caliak di Nabi Muhammad di dunia, kalam jo bantuak e. A nan kalam tu, Jibril, ko nan setan Ibilih Muhammad. Andaikan kini ko dijatuahan pinjaik dari ateh langik ko, diagiah jo di tuan tubuah, batubuah kasa kini ko, Ibilih ko, dak ka tibo jarum pinjaik ko ka bumi ko. Jadi kalau bacaliak-caliak, apak-apak yang hadir di kini ko, mungkin ado takadudukan kapalo Ibilih ko. Jo kuduak-kuduak Ibilih ado takadudukan awak, kalau batubuah kasa, ya. Nah, langik nan kaduo, langik nan katigo, langik nan kaampek, langik nan kalimo, langik nan kaanam, langik nan katujuah, sagaan sinan, a nan kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi, di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi. A kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, ambo mairiangkan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuan yang aso, apo parintah tarimo sajo. Tibo Nabi Muhammad di Sidratil Muntaha, diguluangnyo Nabi Muhammad di awan itam. Tibo di Rafraf Mustawa Rahman, Aras, Kursi, Luh, Kalam, tibo di Hadratil Qudusiah. Lah taruih Nabi ka hadrat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan, dek ancuak mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Dari 50 wakatu ibu bapak manjadi limo wakatu sahari sampai manangih Nabi Musa. A nan kecek Nabi Musa kapado Nabi Muhammad, iyo bauntuang umaik engkau Muhammad. Limo wakatunyo sumbayangnyo samo fadilahnyo jo 50 wakatu. Andaikan ambo kini ko mamintak ka Tuhan, ko buliah kandak pintak balaku, bialah ambo dipecat manjadi nabi, manjadi umaik engkau jo ambo, wahai Muhammad. Dak baa dek ambo doh, kalau takah ko bana mulia umaik engkau. Sambilan kali Nabi Muhammad mamintak ka ateh, Pak. Sakali mintak kurang, kurang limo. Sakali mintak kurang, kurang limo. Dari 50 wakatu manjadi limo wakatu. Bara kali Nabi Muhammad mamintak tu? Sambilan kali. Kalau urang kini nyo cukuikan 10 kali mamintak. Andak satu ciek alah je lai. Ha, ya. Lah. Setelah tu, lah tibo Nabi di Tuhan, lah mambuek parintah sumbayang, tibo Nabi Muhammad di Makkah, lah sudah manjapuik parintah sumbayang. Nabi Muhammad kumbali pulang, tibo di Makkah, hari lah siang, cahayo matohari tarang binarang. Lah tibo Nabi Muhammad di Makkah, nan carito Isra Mi'raj kito alah sudah. Jadi, sabalum kaji ambo tutuik, ado pesan kubur tujuah. Sabalum kaji ambo tutuik, ado pesan kubur tujuah. Cubo ibu-ibu jo apak-apak danga deh. Pasan nan partamo, kato kubur, saya ini tempat yang sempit, mako lapangkanlah saya dengan menjalin tali silaturahim atau tali silaturahmi. Ibu-ibu jo apak-apak, tolong kini ko sabalum kito ka manampuah bulan suci Ramadan, bersihkan ati awak, amalkan ati ko. Nan partamo, seorang anak minta maaf kapado kaduo urang tuo. Nan kaduo, seorang istri minta maaf kapado suaminyo. Nan katigo, kito antaro kito tolong minta maaf. Tolong kito karajoan beko tibo rumah ibu jo apak deh. Usahoan, awak malu minta maaf kapado istri awak tu angku, kapado suami awak tu angku, batunjuakan caro e. Ibu-ibu kalau nan ndak awak ka minta maaf kapado suami awak, buekan aia susu ciek, dibaco doanyo. Diantaan ka uda awak ancak-ancak, "Da, minumlah, Da." Ado kecek uda awak, diminumnyo dek uda awak. Mukasuik diak namonyo ko, awak ka minta maaf ka uda namonyo mah. Salamo ko awak kini ko, kok ado kesalahan awak sengaja maupun tidak sengaja, baiak kini ko kato-kato awak kini ko ndak malatakan suatu tampek pado tampeknyo, awak minta maaf ka uda. Ambiak tangan uda ibu tu, cium zahir dan batin. Muah. Galak. Kan cemiang bunyinyo, Pak, nak. Harus takah itu beko cubo di rumah. Insya Allah, capek ibu-ibu masuak ka sarugo. Sabananyo ibu-ibu ko paling mudah masuak ka sarugo ko, Pak. Nan partamo sakali, karajoan sumbayang limo wakatu sahari samalam, dak paralu tambah bana sumbayang sunaik. Nan kaduo, tolong patuh taradap suami awak. Dakhalal jannah, masuak ka sarugo. Picayolah ibu tu. Apalagi ibu-ibu nan hobi bagunjiang. Bahkan kadang-kadang ado lo ko urang ndak dapek bagunjiang, rangkik-rangkik badan e. Baa rangkik-rangkik badan bu, ndak dapek gunjiang tuangku. Nyo ko dapek-dapek bagunjiang tu tuangku, ayo raso ubek raso e. Ah, apolah parah awak kalau takah ko. Lah, nan kaduo pesan dalam kubur, saya ini tempat yang gelap, mako terangilah saya dengan melaksanakan solat tahajud. Baa sarek sumbayang tahajud ko tuangku, takalo awak saketek ilang kasadaran awak, tu lah buliah sumbayang tahajud tu, Mak. Lah ado ibu-ibu nan lalok tadi. Lah ado apak nan takalok tadi ko sarang mangaji. Ah, jagolah lai, kalau lah jago sumbayang tahajud beko dek. Ha, lah. Setelah tu, selain pesan alam kubur, saya ini tempat yang sepi, maka ramaikanlah saya dengan membaca Al-Quran. Dia ado Al-Quran dulu, Mak, Ibu. Di ma Ibu antaan? Di ateh lamari salah kama e. Pokok di ateh lamari tu, tuangku. Iyo salah kama e, salah kateh e. Di barangkali wak turunan nan sahari samalam. Tu tergantung kapado ibu jo apak lai tu. Acok turun e tu, acok lah baco e. Lah, ndak ka usah panjang-panjang lebaran. Setelah tu, cek lai pesan alam kubur, saya ini tempat yang sempit akan menghancurkan tulang belulangmu. Mako peliharalah solat lima waktu sahari samalam tadi. Tolong kito paliharo sumbayang. Nah, setelah tu yang kalimo pesan alam kubur, saya ini tempat binatang yang menjijikkan. Mako racunlah binatang tersebut dengan memperbanyak sadakah. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sadakah itu panulak bala. Kok ado panyakik ibu, panyakik apak, salamo ko nan indak amuah sanang, pasang niaik awak, niaik sadakah tu untuak manulak, kini ko insya Allah capek sehat. Setelah tu, nan kaanam adolah, saya ini tempat cairan yang akan menyakitimu, mako racunlah cairan tersebut dengan memperbanyak puasa Senin Kamis, atau kini ko puasa sunah. Yang katujuah, saya ini tempat Mungkar Nangkir yang akan bertanya, kato kubur. Maka persiapkanlah pertanyaan tersebut dengan memperbanyak kalimah la ilaha illallah. Samo-samo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi lana nahya wa lana mutammidu masu. Insyaallah maqsudana wa ridhaka matlubana wa ta'ala mahabbataka wa ma'rifataka, insyaallah bi rahmatika marabina kunna minal mu'minin al haq. Ko lah nan dapek ambo sampaikan dahulu, ibu bapak. Indak, talabiah takurang ambo minta maaf, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ampo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu bapak, tolong bawa pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Yo, Bu? Baa caro manyampakan nan buruak tu, tuangku, ambo tunjuakan caro manyampakan nan buruak. Baa caro e? Tibo di rumah beko, kalian lubang ciek. Setelah lubang lah awak gali, campakan nan buruak tu ka dalam lubang. Setelah tu tutuik baliak. Kiro basobok lo di awak ambo baliak, tuangku. Patang kaji tuangku, ado buruak e lah ambo campakan nan buruak e. Kiro masih ado juo nan buruak baru lai, tuangku. Baa caro manyampakan e? Ambo tunjuakan ciek lai. Baa caro e? Pulang baliak di ma lubang nan awak gali tadi. Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah hilang sadoalah itu, Bu. Yang benar datang daripada Allah, yang salah datang daripada ambo sandiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.